Ningsingbagi Pangal Karamna Hengathangani Aikoina ihan hanbo ina karigumba posak ama tamsinba lauksinbagi information adu brain na process tawduna neural trace amada onthokduna aikoigi sensory memory da change hairakliba posak ase munna tasilagana information ase short term memory da change high river information ase khangnana bahona duna sumna loksin khiba taragana long term memory da change amade masi marakta amuk ningsinglagade aikoigi wakhalda kuina leiba ngamba oi haibadi ningsingbagi sakti ase aikoina yokhatpa yaba semjaba yaba brain ge function amane posak ama long term memory da onthokduna thamba haibase asengbagi de trick amane karamnano yengminase somge marup mapangna makoina karamna haibade kari pambai sizinaduna ningsingbagi sakti ase hengathanbagi haibadu hangbiyu sungsoi soidana makhoi ayambana hanjin paba haina khumlakkani masi tasengnamakte asumba asengba lambigi tangkak amane mapung phaba thavak adudi natte ningsingba haibasimak pot adugi maramda khangba natraga tamsinba ama mathok tai khangjinba tamsinba ase amuk migi oina tongan ba pambai leijai masidi hiktokningai leitana chumlaba wafamne adubu aikoigi brain ase aikoina sizinaduna magi ningsingbagi pangal ase hengathanba yai aduna aikoina brain ge sajel ase haudringaida somsi karamba makhalge category da chali haiba khangdokpiyu aina khangjaba makhal ahumde auditory visual amade experiential learner ni auditory ge manung chanba miyoi singde taraga khangjil hauba tamsil haubana hena khudong chai visual gi manung chanba miyoi singi oina uraga yenglaga khangjinbana chanai amade experiential singna thogdok singdagi natraga posak adu masana tawjaraga khangjil hauba ama masina pambai ahum ase oire miyoi khudingmak hairiba pambai asigi manungda yamdrabada ani sizinaduna masagi ningsingbagi sajel ase pangthoknai expert mayamna ningsingba hengathanbagi thawong ase khwaidagi hena thuba amade miyoi ayamada chanaba lambi khara piri step number 1 sem saba memorization session asidagi hena kanaba phangnabagi isana pabada nungaigadaba mafam ama khanbiro mathangda cha glass ama pamlagadi thakpiba yai asigumna matam asida scientific study mayam amana green tea ase natural catalyst amani memory hengatpada mateng oi haina hairi khudam sangdam kaya amasu piri brain na mathau tawbagi mawongda hairagade aikoigi ningsingbagi sakti ase neuron singge maraki mapangal singge makha pole synapse repetition ase sajel tawribagi matik aikoigi ningsingbagi sakti ase hengat kadawribane ahal oisilagliba matik haksangda yawba toxin chemical mayam amana neurons amade synapse mayam asida apanba piba manghanba kaya thokhalle masina memory loss amade alzheimer fauba thohalakpa yai green tea da yawba compound kharana EGCG maruoina miyoibagi ningsingbagi sakti hengathalli haire aduna green tea cha glass amadagi kanaba lawbasu yai step number 2 khonjel record tauba memorization gi sajel asida ozagi lecture amade isana pabagi haibagi khonjel tauraga amuk tajaba ase auditory singi oina kanaba pambai amane phone record sizinaduna khangningba posak singi mi amana ngangkhiba lecture record ta hobana aina hena khangningba matamda taduna mi aduna ngangkhiba sing adu ningsingnaba honabada achauba mateng oi masida natana message natraga paukhum ama isana paraga record tawduna madu amuk taduna memorize tawba yai step number 3 akhangba sing ethokpa experiential learner singi khwaidagi khudong chaba pambai amade akhangba sing khara adu hanjin ethokpa asini asumna ethoklaga yengjabada awatpa mayam ama mathang khanglaktuna aikhoi isana khangduna ningsingjaba ngambagi pangal hengathalle recorder taduna
ithokpa sanabana amukka hena kanaba phanghalli. Step number 4 Note Singgi section Khaidokpa. Haujikti akhangba sing adu ithoktuna thamlabanina aiba sing adu section khaidoktuna mathang manau yengu. Hena nungaina ba masu masugi pencil natraga marker sizinaduna highlight tawba yai. Visual learner singi oina masi yamna kanagani. Masi na mapum amabu tangkak tahanduna hena laithok hanba ngamme. Step number 5 Mathang Manao Naina Hanjinduna Yengba. Wahay pareng khudingmak yengdana ningsinglaga anirak ahumlag ithokpa amade ningsinglaga mathangi wahay pareng adu amuk ningsingba. Asumna Mathang Manao Naina pulap ningsinglaga satpa asina short term memory dage long term memory da onthokpada yangsinba hele. Wahay pareng ama pulap yengdana ningsingba ngamdriba makai mathangi wahay parengda lamsinbigano. Asumna text pumnamak adu ningthijana khangdoklaga satpasi kanai. Step number 6 Wakhaldagi Mapung Oiba text adu Ethokpa. Mathang Manao Naina khara khanglaga ithoklaba matungda haujik Mapung Oiba haibade topic natraga paukhum adu haubadagi loiba phauba karigumba amagi mateng laudana loinamak amuk ithokpana hana khangkhibasing adu setsil handuna long term memory da onthok e. Step number 7 Mingonda amuk Takthokpa. Ningsingba posak natraga thawong adu adum thamnabagi pambai ningsingduna laihannaba amana aina khangduna lairaba pot adu mingonda amuk takpiba asini. Aigi oina aikhoi imada oza amadawna takpiba asi yamna tawrak e. Masina hena ningsinghanba khakta natana self confidence hengalak e. Khara ikai thiganba migi oina mingsel mamangda phamlaga isa ithanta taksabasu adumak yamna kanaba oi. Step number 8 Haujikti process loinamag changyang tawrabanina aikhoigi hona zaman aduda harauba yare. Mathangi para amamuk ningsingdringaida ngayhak break macha ama lawba kanaba oigani. Asumna aikhoina yamna lui ningsingba ngamde natraga ngamloi haina khanbagi mahutta process ase Mathang Manao Naina tawbiyu. Adomna ningsingbada wai khanna nakalda thamkhiba lairiki pandupsing adu amuk hangdoktuna wareng asina kanai kanade somna changyang tawbiyu.